Latluida ngazin khokharum hili rāzang kahaiya shitkasangbing saikora Khristawui mingli salam sāluishitdalei. Varivarāwui shimli rākazang ithum saikorawui vang ringkaphā khamahai atam ngasāsei. Varivarāwui shimli rarkaka, Varivarāwui shimli awui tui nganākhuilaga ithum mirin semkakhui kaji hi khamataiyanei, tākhanar maleimanei, ngachāng kazat maleilākla ithum Varivarāli khorumchingsei kaji hāngngai. Rākazang eina ngasoda ithum Varivarāwui tuila kasākha ithum yangrumkhavai sāsei. Ithum arui ngathorla Titus chapter 3 wui verses 1 and 2 chiwui hāngkahai points chi continue sāda arui ngazinla verse 2 chiwui khariya point chili ina verse 2 chi pāshokke. Khipālikha kashi tui mamatuikhavai, makhararkhavai, kha malung nimkhavai, mashitkhavai kala mi saikorali ngahāntheikhavai hānglu. Paulna ashangva mirin citizen akha sāda, kathānabingli khayāshida khamathā relationship leilaga okthuikhavai tammikahaiwui thili, in general, yarui ashangva saikoralila kaphā ot sāda mashitrui eina okthuikhavai tamchitheiye. Chiwui thili, arui ngazin verse 2 wui khare point chili, khipālikha kashi tui mamatuikhavai tamchitheilu kaji hi yangrumngaiye. Kaphā society, kaphā ashangvali, ithum ngamu khangashao maleila ringkhangarum kaji hiya, ana hili kahānga kashi tui makhamatui kaji hi khamatai akha sāda hāngda leiye. Ina church li pamlaga, church staff akha, pastor akha sālaga, staff bingli ngayur kharā hili, mi kachungkhana masāngaimanei, otram mangathāngaimanei, kathāna masāngaimanei da rāda khalei tui hiva, ithumwui tungli mina satisfied masāmanei. Ithumwui tungli mina matuiye, mina criticize sāye kaji, miwui khon hi nganālaga, otram mangathākharar, khamathā masākharar hi kachungkha lei. Okathuili, Varivarāwui otram khangathāli, yarui otram khangathāli, ithumna khānglu, miwui tui nganātheilu da hiyākha hāngsālala, mi kachungkhana resign sākahai, mi kachungkhana otram mangathākharar hi, miwui tui hi nganākakhui tharan, ritnāhaoda shoke. Chiwui vang eina talent leilāk kahaiya, skill leilāk kahaiya mi kachungkha awui profession li manganingkharar hi rāshoke. Khiwui vang khala jilaga mibingwui tui chi nganālaga, society li sātheiki kaji, thāntheiki kaji, otram ngathātheiki kaji, kaphā ot sātheiki kaji mi kachungkha masākharar, manganingla thākahai, khiwui vang khala jilaga, mikumowui kashi tui khanāli shākakhui tharan rāshok ngasake. Paulna chiwui vang eina arui ngayā hāngda khaleiya, khamathā, kaphā citizen akha ngasāki kajiwui qualification chi, number 1 li, submit to authorities. Akhavābingli, kathānbingli hamsanglu. Kala kakhane qualification chiya, kathānabingli athumwui kahāng nganālu. Kakathuma chiya, kaphā ot kasāli sāngai rareo eina sākhavai. Kala khamatiya qualification li, ana kahāngva, speak evil of no one. Khipālikha kashi tui mamatuikhavai. Kashi tui mamatuilākla, khamathā tuimang matuilaga, leikashi tuimang khamatui hi citizen akhawui qualification akhana. Ramnao, khamathā ramnaonei kaji hi shānkhui kapai akhava, mili chākashi tui, mi akhawui tungli makaphā tui mamatuilākla, kaphā tuimang khamatui hi khamathā, kaphā citizen akhana. Kazingramwui citizen akha sāda, ithum khamathā tui matuikhavai, chākashi tui hi mamatuikhavai ngasharlāk eina kharing kaji hi ithum khamataiyana. Ithumna English wui version li pākha, "To speak evil of no one, to slander no one." Slander dala shichinhaida lei. Ithumna evil speaking or slander kaji hi khili kahāng khala jiakha, mi akhawui maramli, a makhalei tharan, awui maram ngazek khami kaji hi slander, evil speaking na da hānga. Kala hina mipā chiwui maramli kachungkha sāzi ngasaka da hānga. Ithumna kaphāla pai, kashila pai, kachikathā mi akhawui khararchan ithumna soso matuida khalei hi makaphā, kashi tui khamatuina kaji hi Bible na hānghaida lei. Kashi tui khamatui, slander kajiwui theikapai chi khi hāngkhala jiakha athumna hithāda shichina. I hi khipākhala jiakha, iva mi khamava zingasaklaga masākathata. Maim da English tuili, MAIM. Khama zingasaklaga kathiva mathingasak kaji. Kha khama chi marailui kapaiya, khama zikhangasak. Amik theida khalei hi sākhaimihailaga, kathiva mathi kaji, kha amikva matheilui kaji. Iva chithāda sāya. Mibingwui wuklung sākhai khami, mirin sāshimān khami ot ina sāya. Iva sāshilāka. Kala ili mi kachungkhana shichina. Kala iva society wui alunglila zata. Kala ina sāzi kahaiya mibing chiya, ina vāshung kahaiya mibing chiya, a khalatta manganingkararluimana. Athum khalattala makhamrarmana. Iva amingla maleimana, azakla maleimana. Kala ili khipānakhala maphākhuirarmana. Ili phākhui khavai sāakha, iva shimān khangai, tākhangai, tāthuihaowa. Khipākhawui ngasotnao maningmana. Ina preigaharla sākhaimi, ngasotnaola sākhaimi, kala mi akhawui carer la sāshimānmi. Ina mibinglila mapingasakmana, ningla sāzingasaka, Vareshibinglila sākhaimiya. Kala i hi khipākhala jiakha slander. Tui, kashi tui chili kahāngna chi. John Wesley na khi hāngkhala jiakha, mi akhawui maram a makapam tharan nana ngazekmihaiakha, nana hāngda khalei chi mashung sālapai, kha na violate, ain kaihaira da hānga. Ana hāngluiya, kashi tui, mi akhawui maram ngazek khami hi, aja okathuili kaman sāmeikap kaji morei akha ngasāhaira. Hi kathemnaobingla, khangazanbingla matuisera. Kala Vareshibing, we have lost our sensitivity to it. Ya, ina khamatui hiva zakshina haira chang. Ina khamatui hiva ali sāzatda leira chang kajiwui, ya da phaningkakhui chi Vareshibingwuili shimānhaira. Hiya, mi akhawui aming sāshimānmi khavai, mi akhawui khayā sāshimān khavai attack kasāna da hānga. Proverbs 18 wui verse 8 li hithāda matui kazata. Proverbs 18 wui verse 8 chili, lunsanglāk eina ngapai khangarok chi chili, kala khayangna tui kupngasaka. Ana hili khi hāngkhala jiakha, verse 8 li, kasup kazatta miwui tui han shaikaphā thai, phasāli vāshunga. Miwui maramli kasup kazatta, matui kazatta hi, miwui maramli khararchan pheikhanganao hi han shaikaphā thai chi. Matui maman, ringphā maman. Kala china arakwui zangshungda innermost part kaja, arakwui angating zangshungda vāshung ngasaka. Paulna hāngda khaleiya, hikathāwui kashi tui matui kazat hiva sāshilāka, arakwui zangshunga. Chiwuivang eina Christians bing, nathumwui ashangva society mathākhavai hi ithum masāphalungki kaji ot kho da hāngngaida lei. Chiwuivang eina hili yanglaga, ina number 1 li hāngkhangaiva, evil speaking separate us. Chakashi tui khamatui hina ithumli ngakai ngasaka. Ngasotnaoli shimān ngasaka. Chakashi tui kasup kazat hina ithumwui relationship sāshimānmiya. Proverbs 16 wui verse 28 li hāngluiya. Proverbs 16 wui verse 28 li, ning khamakhui mina kakhanang ngayao ngasaka, kala kasup kazatta mina ngasotnao kachangchang kai ngasaka. Slander, kashi tui khamatui kaji hi Tangkhul tuiliva kathāda kapihaikhala jiakha, kasup kazat. Miwui maramli akhali, akhali da matui kazatta. China ngasotnaoli kai ngasaka. Iwui ngasotnao akha lei. Thangkha ali, awui ngasotnao akhana, awui maramli awui ngasotnaopana mibingli matuizatda khalei, mibingli phenda khalei chi theilaga, ini khararchan kasāli, ina, iyo, mi avavawui makakashung, mi avavawui khangazan khavāt leisera. Thālala ithumna chiwuivang kayākha malungvāt changra do. Malungvāta chi sālala, ithum chiyākha zakshida mavāpaimana. Mi avavawui khavāt khangazan lei. Ithum phap katābingna pheomira dala, da ina hānga. Ana hānga. Ina pheomira ali. Kha ina a kathā third class wui mi chi ngasomiki kaji maning. Ngasoluiki kaji, ngasotnao sāluiki kaji maningmana. Nganākha, nganui kachāngwui eina ngasotnao sālaga rarkaka. Kha awui maramli kasup kazatwui vang eina, ana mirinli ngasotnao kaichang kaihaowa. Kasup kazat hina, nganui kachāngwui eina mirin relationship build up sākaka chi, hunnakhali shimān ngasakhaowa. Evil speaking hina, kashi tui matui kazat hina, church sākhaimihaowa. Church akai khani shokngasaka. Chiwuivang eina Paulna Timothyli, Christians bingli hānglu. Athumwui society li chikathā matui kazat mi leiakha, church chi kaihaora. Kashi tui matui kazata miwui maramli phei kazata mi leisākha, society chi mamathāpaimana. Kakashira tuina. Latluida, Proverbs 6 wui verses 16 to 19 li kaphat kapā tharan, Varivarana ningkakachai morei shini lei ji. Proverbs 6 wui verses 16 to 19 chili. Chiya, ina pāshokluishitke. Prohona ningkakachai tharuk lei, kashini hi awui yangkakharinga otna. Ngamsor kahai mikyan, kakapika male, khayon makhaleili ashee shokkhangasak pāng, makaphā makhayā khangarāna ning, makaphā otwui vang yongkazata phei, kakapik matuishokta khangui shākhi kasā kala chinaongarāwui alungli kakai katek yaokasang. Hili hāngda khaleiva, Varivarana morei shiniwui ngachaili tharuk hiva ana ningngachai, hate. Kha kashiniva shimshimli zatlaga, mibingli samphang zatlaga, kashi tui matui kazata, kasup kazata pa hiva malo khangaiya, ningngachaimeikap kaji ot akha ngasāya da kapihaida lei. Bible na mikumowui mirin ina hi pa study sāyanglaga, mikumowui mirin hi mi kachiva Israelnaowui atamlila miwui maramli tuisui tuipai matui kazat hiya mikumo ithumli sāngailāk kaji zatna chang. Bible li tuisui, kashi tui, kasup kazatawui maram kachungkha kapihaida leida. Kala ithumli caution, ngashar khavai warning la mihaida leida. Leviticus 19 wui verse 16 li, nathum kachikathāna shimshimli mi avavali samphangzat, yaozatlaga, kashi tui matuizatakha, Varivarana mamayāmara. Kala ningkhami kachikoli, false witness, minama shākhi misāra da kapihaida lei. Psalm number 101, verse 5 li, kachikathāna awui khongnainaoli kashi tui matuizatsākha, ngathumda kashi tui matuizatsākha, alila sāshimānra. Bible verse kachungkha makhamayā tui kapihaisā kaji. Hi pāyanglaga, athang John Wesley na hāngda khaleiya, mikumo ithum hi khararnaola, naoshinaola, kathānabingla, kashurabingla, ithum kachungkha hi kashi tui matuingaikahai thai chang kaji phaningkhui kajila. Buddha kahopa chili, mi akhana, mangmalāk kahaiya mi akhana, tarākha abuse rāsāya. Zakkashi tui rākha, tui tarākha rāmatui ji. Chieina Buddha hina khikha mangahānkān nganālaga kasāi kapama. Mipā china matuiki kaji matuikupser kahai eina, ana hithāda hānga. Nana kachikathā mi akhali gift, present nao mira da lokhuilaga ngarān kachakchakla khuiphunglaga ali khuivākhami tharan, ana ya i makhuiaka, ili mamialu, i maningchāngmana kaji tharan, na khuiphungda khaleiya present pa chi khipāwui ngasāhaora khala? Kachi eina mipā china ngahānkāya. Lokakhuiya khangarānna akhavāpa chiwui ngasāluihaora. Buddhana khi ngahānkā khala jilaga, nana ili hiyākha rāphenda khalei, rāmatuida khalei hi i makhuingaimana. Chieina na khuihaolu da ana hānga ji. Ithumna matuizatda khalei, yaozatda khalei saikora hi ithumwuili hanungluira kaji hi Varivarāwui tuina hānga. Hikathā kasup kazata tui hiya chipeewui zanlāk kahaiya malā theira kathāna. Mina kapngailāk kahaiya malā theira, zanlāk kahaiya malā theira kathāna. Kala achālakhawui hāngkahai tui akha lei, "A gossiper is the devil's postman." Chikathā kasup kazata, makaphā tui matui kazatabing chiya chipeewui postman kathāna da hānghaida lei. Saikora hi nganā yanglaga, ithum shālaga, Paulna hiwui vang eina tāleira, Cretans bingli, hey, nathumwui lungli chikathā chi mamatuikhavai tamchitheilu. Kazingramwui kaphā citizen bingva zakkashi tui mamatuimakho kaji tamkhami chi chiwui vangna mo. Thākha ithumla kathāsi. Mikumo akha sāhaoda matuikhangai, khayon theikahai tharan hāngkhangai, awui maram hi mashungmikhangai ithum tarākha leiya. Chi aja ngayā Bible pāmina pāshok kahaiya Matthew chapter 18 wui verses 15 to 17 chi ina chi point sāda hāngkhangaina. Jishuna hili ithumli methods kha mihaida lei. Chiya, achina akhana morei sākahai tharan, kachikathā mi akhawui makhamashung, makakashung, khangazan khavāt theikahai tharan, na ina khi sāngayi khala jiakha Jishuna number one li hānga. Namang vālaga ali vāsamphanglu. Khararchan vāsālu. Jishuna miwui maram, awui khayon chi kathei tharan, mibingli matuizatlu da mahāngmakho. Kathānabingli da mahāngmakho. Awui shimkhur avāvali dala mahāngmana. Namang vālaga personally khararchan vāsālu. Number one. Awui tui hili scholars bingna khi hāngkhala jiakha, kha namang vālaga khararchan vākasā tharan, nala malāngsopaimara. Kala nala tui khamatui tharan, mathāmeikap kachi gentle sālāk eina, ali huikhui kapaiwui acham aram eina, ningai eina, tui matui eina vāsāphalungra. Namang vālu, namang vālaga nawui hāngkhangai kapen mavāhāngkhuilu jiko. Kha gentle sālāk eina, ana khuisang kapaiya kashi matui singda yuikhui khavaiwui ningai eina vāhānglu. Nana ana chili nawui tui chili hamsangakha phālāk haira. Kha kali kathāda ana chili mahamsangthura jiakha, number two, Jishuna kahāng point chiya, thākha mi akha khani hokhui phunglaga vālu. Mi akha khani nana shitsang kapaiya, mi akha khani hokhuilaga, ya, nawui chiva machithāki jihaite. Nawui chi chili yonkahai maite. Chiwui vang eina na hi pai thāda sālu da mashungkhuimi khavai. Nana shitsangpailāk kahaiya, Varivarali katheiya, nawui khongnainao, mi khani kathum hokhuilaga vāhānglu. Chibing chila athum khare tākam eina, athumna gentle sāphalungra, patient leiphalungra, ngākmi kathei, chumi kathei mi ngasāphalungra. Chi. Kali kathāda awui maram chili mahengsangthura jiakha, hāngki jilala, shitsang kapaiya, nana confidential leilāk kahaiya mi akhali hānglaga, ina ali hāngkahaiwui eina, awui eina latluida mi kateili mangayaovāluiki kajiya mi chili hokhuilaga hānglu, vāsamphanglu kajiko hi. Kali kathāda chilila mahamsangthura jiakha, number three, third point li ana khi hāngkhala jiakha, church wui, church li hānglu. Church li hānglu kaji hi, church wui khararnaobingli hānglu. Nanala mahāngkhuirarthuakha, nawui shitsang kapaiya mibingnala mahāngkhuirarthura jiakha, church wui khararnao, tuikhuiki kajiya elders bing chili, maybe pastor lila pai, deacon binglila pai, athumli hānglu. Kala athumna, athumli hānglu, athumnala Vareshiwui ningai eina huikhui khavai ali hāngmachinlaga, chilila mahengsangthura jiakha, last point li ana khi sākhala jiakha, ningkhāna, chikathā mi chili chihohaolu. Athum chiya pagan or khajana khaloka mi kathāna da hānghaida leite. Chiwui kakhalatta, "You are under no obligation to think of him," jida. Nana chi step bing chi sālakhala ana makhuisangphalungthura jiakha, ali thāda chihohaolu. Chiya aliva awui Akhavana bichar sānaora da hānghaida lei. Ithum mikumo akha sāhaoda, theitheilaga matuingai kahai, matuiyong kahai, matuilang kahai ithumli leikapai. Chi ithumna matuingai phalungakha, kachikathā mi akhawui mirin, awui otsak makachak, correction sākhangai leiakha, Jishu Khristawui method hi ithum apply sāki kachina. Maningla, iwui ningyāng khaung, iwui matuikhangai, kasup kazat tharan chili, matui kazat tharan chili, Varivarāwui ningkhami ithumna kaihaowa. Chiwuivang eina aja Paulna Cretans bingli hāngda khalei hi, ithumwui society lila hi darkar sālāk kho. Ithum Tangkhulnaobingla kashur kazat, ithum Tangkhulnaola kasup kazatda ot hi kachungkha leipapama. Ithum khamathā society, khamathā environment akha kashunga kahaiya mirin ringsa jiakha, ithumla hikathā otsak hi masākhavai ithumla hotnāsa. Thākha, khanaowali ithumla kathāda chikathāwui eina yamshokpaira? How to avoid evil speaking or slander? Kathāda ithum avoid sāpaira khala? Ina point kathum hi application sāda hānglaga kupsangga. Chiya, number one li, ithum mirin, ithum wuklung hila ithum ngachei phalungra. Khamathā ot kasā hiva Jishuna hānga, ayarwui eina kharā maningmana, zakkashi katonga hi wuklungwui eina kashoksera. Langkasola, moreiwui ningai katonga hi wuklungwui eina kashokna. Ithum mirin wuklung kathar hi darkar sai. Wuklungli zakkashimang kaziphailaga khamathā tui matuira kaji hi masākapai ot. Wuklungli zakkashimanglaga khongnainaoli leishika kaji hiya masākapaiya otna. Mirin wuklung transform sākahai tharan chili mibingli leishishapa. Kaphā ot chi sāshapa. Ithum tui matui chi ngachei ngasakshapa. Kala kakhane point li, ithum kathāda avoid sāpaira khala jiakha, ithum khamathā tui khamatui hi ithum practice sāphalungra. Mibingli khararchan sālala, leikashiwui khararchan, semkākhavaiwui khararchan, mingli ning ringphā ngasakkhavaiwui, kachihān khuirākhamiwui, lukhamashanwui tui khamatui practice sāphalungra. Kayāng khareili zatlala, shimli pamlala, ashangvawuili zatlala, khamathā tui khamatui hi ithum practice sāki kajina. Kala number three li, ithumla chikathāwui eina kathāda yamshokpaira khala jiakha, ithumla mibingna nali ili zakkashi tui, chikathāwui slander, evil speaking, chikathāwui tui rākahāng tharan manganākhavai sāra. Mina kasup kazat tharan, ya, i chikathā tui manganāngaimana da yamshokkhavai sāki kajina. Iya mamatui, nganālaga mamatuimara kaji hi saklāka. Chiwuivang eina kashap eina tangda ithumwui khanālila khamathā tui hi nganākhuikhavai, wuklunglila khamathā tui hi tipsangkhavai ithum hotnāki kajina. Wuklungli, khanāli, ithumna zakkashi tui shākhuihaiakha wuklungli tipsanghaowa. Kayāng khareili khamathā zakkashi tui vānganākhui kahai chi shimli ungmatuihaowa. Chiwuivang eina achālakha awo ayiwui atamli, hey, shanaobing, yaothui phāphā machilu, miwui shimli zatung zatvā machialu, kayāngwui zakkashi tui phungunga. Kasup kazata tui chi shimli ngathānunghaowa. Shimli ngathānungkahai tharan mankhuihaowa kajidala. Chiwuivang eina ithumla chikathāwui eina kathāda avoid sāra khala jiakha, chikathāwui zakkashi tui chi manganākhuikhavai ithum ngasāra. Leikashiyabing, hikathā zakkashi tui khamatui hi eina khamashung chi zakkashi onngasakhaowa. Hikathā kashi tui matui kazatwui vang eina mibingli Varivarāwui eina tāthui ngasak haowa. Kashi tui khamatuiwui vang eina mibingli church wui eina tāthui ngasak haowa, kai ngasak haowa. Conclusion li hāngkhangai pava, makaphā tui mamatuimara kaji hi saklāka kaji. Makaphā tui mamatuika iva, hiya mamayāmana kaji hi theitheilaga khamki kaji hi saklāka kaji. Ithum James chapter 4 wui 11 to 12 li kapā tharan, kashi tui, mi akhana mi akhawui maramli matuizat kahai tharan, na ain kaikahaiya mi ngasai. Ithum sakra, kha ithum practice sāra. Hāngkahai thāda, Vareshi akha sāda, khamathā citizen akha sāda, kaphā citizen akhawui qualification chiya, kashi tui makhamatui hi khamathā qualification akhana. Aja ngayā rāzangda khalei ithum saikora, iram Khamlang hiwui society, iram kha hiwui environment mathāngasaka jiakha, ithum hi lung hili mechanism kachungkha leisālapai. Kha khamataiya kajiva, ithum mi avavana kazat kakāli, kayāng khareili, kashi tui mamatuizatla, khamathā chānpao mang hāngkazat matui kazat tharan environment khamathā chi chiwui eina rāki kajina. Paulna Cretans bingli kakashir tui chi, aja ngayā ithum mirinlila khamataiya ngasāda, ithumwui shimkhurwui eina haophoklaga, shimkhurli khamathā tui mang matuilaga, naongarābingna chi tamkhuilaga, kayānglila khamathā tui matui kazatda, kashi tui makhamatuiya Vareshi avava ngasāsa. Saikorali Varena somiranu.